Arkadaşlar, Patiler Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün küçük bir etkinlikte bulunacağım. Sokaktaki köpeklerimize az da olsa bir mama dağıtmayı düşünüyorum. Malum sokaklarda yaşayan çok köpekler mevcut. Evsiz, barksız, yağmurda, karda. Dolayısıyla bir 20 kiloluk bir mama aldım kampanyada. Carrefour'dan bu arada. Şimdi nereye gidiyorum? Büyükçekmece sahile gidiyorum. Bir aralar yine o taraflardaydım. Bayağı bir başıboş olaraktan köpekler mevcuttu. Dolayısıyla küçük bir tur atıp hem onları mutlu edip ki benim de bir köpeğim mevcut. Onunla da tanışmış olacaksınız. Adı Lady. Cinsi de Border Collie'dir. Çok zekidir. Onunla birlikte, annemle birlikte sahilde şimdi turlayacağız. Hem köpeklere biraz destek olacağız. Ayrıyeten bu tarz etkinlikler sürekli devam edecek. Mamalar olsun, barakalar olsun, evler olsun, bir şekilde bir şeyler yapmaya çalışacağız arkadaşlar. Çünkü büyük meblağda olan bir şeyler değil bunlar. Küçük meblağla hayvanları mutlu edebilecek bir şeyler. Hayvanseverler zaten bunu çoğunlukla yapıyordur. Dolayısıyla hani devamını getirmek gerek, üşenmemek gerek. Ya ben de şu an üşenmedim bugün. Sabahın 9.30'unda 10'unda kalktım, kahvaltımı yaptım. Şimdi mevkiye gidip orada da arkadaşlarımıza çok güzeller yardımlar edeceğim. Bu arada sayfamı beğenirseniz çok sevinirim arkadaşlar. Patiler Dünyası Facebook'ta. Ayrıca YouTube'da da aynı şekilde. YouTube'da da çok güzel kedi evi olsun, köpek evi olsun, o tarz çok güzel paylaşımlarda bulunuyorum. Ayrıyeten benim gibi arkadaşlar bir sürü vardır. Bu şekilde sokaklarda yardım edip hani sosyal medyada paylaşmak isteyen arkadaşlar vardır. Onlar da sayfamızdan paylaşımlar yapabilir. Onlar evsiz, barksız, sesi çıkmıyor, dili yok, konuşamıyor. Dolayısıyla onlara yardım etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Şimdiden izlediğiniz için çok teşekkürler. Mamamız da bunlar arkadaşlar. Aldık. Şimdi ufaktan dağıtmaya başlıyoruz. Beğendin mi? İstiyor musun mamayı sen de? Hayır, bu dışarıdaki arkadaşlar için. Beğendin mi? Atla. Aferin kızım. Otur bakayım, otur. Pati ver. Hop, dur. Pati ver, görsün. Ver, pati ver. Onu mu kaldırıyorsun ha? Diğerini ver. Aferin kızım. Yat. Yat kızım. Hadi. Aferin kızıma benim. Aşkım. Ne yapıyorsun kızım? Ne oldu kızım? Aferin yavrum. Hadi yürü. Biraz değişik kas yapmış maşallah. Aferin. Neyse. Yemişler. Yiyin. Yere koyduk. Bayağı köpek oldu. Hala veriyoruz. Gel. Ne istiyorsun? Ne bağırıyorsun sen? Ne bağırıyorsun? Ya. Ha?
Heh. Gel. Gel. Siz bayağı varsın gençler. Hadi. Ah yavrum. Al. Mama orada. Hadi. Oh. Yavrum. Yavrum. Ne? Ne yapıyorsun? Hayır. Hayır.